saan man sa Ilocandia at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing mano wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, itinananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Diyos ti agnina. So, gusto nga sa bali, tintay adalin di daytoy, ket kumitkita tayo. Dagiti panakatungpal, iti padto iti nasantuan na kasuratan kakabsat. Gusto nga datayo ket bantay, kadagiti tattao. Intuding ti Dios, ti ili na, ngagbantay, mangita di ti ballaag ti sangalubungan. Daytoy ti papel, ti timek ti mauawag iti letang. Nga ti letang iso ti lugar a pagsaganaan, para ti umaya panungpalan, dahito nga lubong kakabsat. Akastim mo na, nga tattao ti Dios, awagan na ida, nga mapan kadagiti banbantay. Di jay ti pagsaganaan da, numan pa'y, adda trabaho, amapan kadagiti amin nga sulik, suli iti lubong kakabsat. Maited iti Ebanghelyo, iti sangalubungan, tapno umay, iti panungpalan. Taday iti Ebanghelyo masapol ngagsaksi iti sangalubungan. Mapaneknekan nga da Dios, ada Kristo, ngayon baun na amang isalakan ti sangkatawan. Isu nga tintay paginadalan ti daytoy kakabsat ket agdama kinapudno. May panggep iti nasyon a Japan. Imsakbay ngagtultuloy tayo kakabsat. Agtamed tayo mampay iti panagkararan. Maraydayaw nga amami ken Diyos mi nga nailangitan. Sublime po ti panagyaman dahi kada kayo, magaputi kinimbagyo. Kada kayo ti Dios nga mang-provide kada giti pagkasapulan dagiti anak mo. Da kayo ti mangisalsalakan kada kami. Tenyaman na peggad, anyaman na didigra, anyaman na kalamidad, ang mapaspasamak, iti daytoy nga rabaw ti daga. Bueno Dios, adtoy nga umay kami manen ken ka, iti saklang, iti sa kaanan ti tronom, iti kaasi. Tulungan na kam nga rodama, kana kami apo ti sirib, panakaawat, tinasantuan nga espiritu yo. Tapno itin ka madalen o Diyos, katagserbi manin apo. Apa mapigsa iti pamati mi. Mangpasariked-ked kada kami, mangpatibker. Numan pay da iti nga lubo nga pagbibiyagan mi, ket nakasaganan ama, iti panakadaday. Nga rodapo agyaman kami, tadda kayo, nga maningan nanad, mang bendisyon kadagiti anak mo ama. Ket bendisyon am apo nga rod dagiti amin nga dumdumngeg nga nagbuybuy daytoy nga programa. Ken daytoy nga estasyon apo nga aramaten paylaeng. Ken dagiti trabahador mo iti sangalubungan ama. Sublime manen apo ti yaman dayo kada kayo ken gloria. Gapu iti napataganagan ni Jesucristo nga pumi. Amen. Tilubong ket kumitkita iti Iran, iti Russia, ti Turkey, ti Amerika, ti Roma, ti China,
ket tilubong kumit kita ita iti Japan. Anya tinayzagaan at tarigaga iti Japan, kenwan niya tinaypaltiing may panggap iti Japan kuna tinasantuan na kasuratan. Isu tintay paginadalan ita gagayem ken kakabsat. Daytoy ket naadaw iti libro nga the world's greatest issues, military, diplomatic, religious. At dayti chapter 12, dayti ket sinurat ni Alonzo Trivier Jones. Ngam dagitoy ket nakabase met laeng iti prinsipyo tinasantuan a kasuratan. Ket bilang panglukat tayo a bersikulo kakabsat ken gayem, panglukat a bersikulo. Nga panglukat met iti mata ti pamati tayo. Manglukat iti kapanunutan ken tirikrik na tayo. Dayti man kuna ni Apostol Pablo iti 2 Timoteo 3:5. Nga dalangada a kinasanto ngem libakenda ti pannakabalinda itoy a kinasanto. Ulitik kakabsat. Nga dalangada a kinasanto ngem libakenda ti pannakabalinda itoy a kinasanto. Kuna ngarud ti apostol nga daytoy ket nagapu iti Dios, umadayo ka met kadagiti kakastoy. Anya kanu ti aramiden tayo kakabsat, no damaki tayo akastoy, umadayo ka kadagiti kakastoy. Numan pa iti Japan kakabsat, ket tinagabu na ti Pilipinas, iti manunga panpanawen, ngam binigbig ti lubong. Amoy kakabsat, tauray siyak idi. Ingganay ta, bigbigak, iti kina pintas ti kalidad ti produktuda. Bigbigan ti kinagagat, ken panagkay kaysa, dagiti hapon, kakabsat. Gusto nga makita tayo ti aglawlaw ti hapon, uray kano syudad, kat adda naturalesa, iti aglawlaw na. Naka-concern da iti makun ko nga organic life. Wen kakabsat. Kat ti oras napatag kadakwada. Wen kakabsat. Ngem, kastoy ti kuna ni Apostol Pablo, iti 2 Tesalonica 2:3 ingana ti 7. Anagan tayo kakabsat daytoy. Numan pa'y tituktukuyan na daytoy kat the man of sin, the great apostate, the son of perdition, may bagbagana ni Apostol Pablo. Manipod iti Diyos daytoy nga sao. Wen kakabsat. Kitain tayo kakabsat ti pakayapli karana hanlang iti primary no dikat adda secondary application na dagitoy. Kasi man ti kunana ti bersikulo 3 gagayem ken kakabsat. Awan kuma ti mga lilaw kada kayo, iti orayan niya apamayan. Ta saan to adumteng daytangal daw, kayat nangasawon, ti may kadwang hayay ni Kristo, no malaksid, no umay nga umuna ti panaglikod. So nga kayat nangasawon may parangarang nga umuna daytoy panaglikod. Wenno tao ti basol, wenno anak ti pannakadadael. Masapul nga may parangarang nga umuna daytoy. Sakbay nga dumteng ni Kristo iti may kadwa. Wen kakabsat. Isu nga ti second coming, kanay nga manggiganyo ti timek ti mauawag, tuladen na daytoy. Wen kakabsat. Isu nga umuna nga may parangarang isuna, sakbay di pudno nga Kristo iti agparang. Wen kakabsat. Isu a bumusor, ken mangitanok iti bagina, ngem iti amin a maawagan iti Dios. Wenno dayjay pagdaydayawan, isu nga isu akas iti Dios, agtugaw iti templo iti Dios. Ngay pakpakita na ti bagina nga isu ket Dios. Sanyo kadi amalagip, ngay deddak pay kada kayo, imbagak kada kayo dagitoy abanag. Ket ita ammuyo no anya ti manglaped tapno may palgak iti panawen na. Laglagi pen tayo kakabsat. Kuna ni Aring Solomon, amin nga banag ket adda na itiyempo nga na ituding. Amin nga banag, adda na ituding at tiyempo na kakabsat. Kas iti panakay parangarang daytoy, dakkel a panaglikod, ti tao, ti baso, ti anak, ti pannakadadayan.
Wen kakabsat. Kuna na amoyo no anya ti manglaped tapno maipalgak iti panawen. Tati palimed ti kinadakes ket agtar trabahon. Dayjay langi palubos ita ti palubusan na aging ga amaikat iti dalan. Kaya't nangasawon kakabsat agpatinggan to daytoy amakon kuna. Nga naipadto iti daytoy kunkunay ni Apostol Pablo dito iti Thessalonica kakabsat. May sa pan nakabalin daytoy. When ta daytoy nga pan nakabalin naggapo iti kabusor iti pan nakabalin na. When kakabsat. Isu ti mangipat patungpal ti panggep ti kabusor diti rabaw iti daga. Tas ilustrasyon tapno nagtayo no anya ti leksyon nga kayat ti Dios. Nga ipakaammo kada tayo iti daytoy nga kanito kakabsat. Ti libro nga Great Controversy kastoy ti kunana kakabsat. Ti nominal a panagbalbaliw ni Constantino, amamutay ni Constantino po. Daytoy ti emperador iti pagano nga Roma idi. Nga iso tinangitinag iti umuna nga Sunday law ti sangalubungan. Wen kakabsat. Emperor Constantine pagan Rome. Pagano dayti kakabsat ngam na-convert a Kristiyano. Ngam ti pa na-converter na san na nga inikat dayti kinapagani pagano na. Nag-combine ti Christianity ken paganism ken kuana. Wen kakabsat. Therefore, the Christianity ita is combined with paganism. It's not a pure Christian. It's not a pure Christianity, but mixed with paganism. Isungay ita na partak ti panagrangay ti trabaho ti kinadakes. Ti paganismo, no payagparang na parmek, nagbalin, anang parmek. Ti espiritu na, tinangtengel ti simbaan. Wen kakabsat. Dahito tinang kontrol ti simbaan. Espiritu ti paganismo. Nairaman dagiti doktrina, seremonyana, ken patpatyan na. Ti pamati ken panagdayaw dagiti agkunkuna apasurot ni Kristo. Great Controversy, 49 paragraph 2. Dahito panang kompromiso iti paganismo ken Kristyanismo ket nagbanag iti itatanor ti tao ti baso. The man of sin existed by the combination of paganism and Christianity. Anay padto iti padto kas bumusbusor ken mangitanok iti bagina iti ngatwen ti Dios. Nalaka nga maawatan dagiti agbasbasa agad adal ti Biblia daytoy kakabsat. No sino ti tuktukuyan na daytoy. Dayta higante, a giant, gigantic system of religion. Ket maysa nga obra maestra ti pannakabalin ti kabusor. Maysa a monumento iti panagregget na amang itugaw iti bagina. Iti trono tapno iturayan na ti daga. Sigun iti pagayatan na. So nga makita tayo kakabsat. Nga ti mangiturturay iti lubong ket sistema iti daytoy nga relihiyon. San kadi? Han kadi nga makita dagiti duwa nga mata tayo, ken ti mata ti pamati tayo, wen kakabsat. Isu na minsan ng kagumaan ni Satanas, ti mangbukel iti panakikompromiso ken ni Kristo. Imay ti anak ti Dios, iti letang ti sulisog, ket impakita ni Satanas ken Kristo, amin na pagarian ti lubong, ken ti dayagda. Indatag na nga ited na amin kadagiti imana no kayat nalaeng abigbigen ti kinatanok ti prinsipe ti sipnget. Ngem anya tinarabid ni Kristo, tinugnar ni Kristo, tinatangsit amanang sulisog. Ket pinapanaw na. Ngem makipagkita ni Satanas iti dakdakkel a balegi iti panangidatag na kadagiti sumet laing asulisog. Jatalo nga major temptations kakabsat. No naabak na parmek ni Satanas di jay, dito'y ngagbalbaligi ni Satanas kadagiti tattao. Wen kakabsat, hanman nga nagbaligi ni Satanas ken ni Kristo, ngam agbalbaligi ni Satanas ti kaaduan nga tattao dito'y lubong. Iti daytoy tallo a pannulisog.
Ket tapno masigurado dagiti nailubungan agungguna ken dayaw, na iturong ti iglesia amang sapol iti pabor ken suporta, dagiti naindaklan at tao, ditoy daga. Ket gapu tayin laksid na iti kasta ni Kristo, nagargari amang ited iti kinapudno, iti pannakabagi ni Satanas. Isu da iti kunkuna nakakabsat iti libro nga Great Controversy, page 50, paragraph 2, the Bishop of Rome, the representative of Satan. Kasano ti takder ti kaso kas mainaig iti nabati anay duma kenaysina a paganismo. Ijay adayo adaya iti sidong iti panangiwanwan ken panangidaulo ti Japan. Wen kakabsat. Kumustahin tayo ti Japan? Anya ti tarigagay na. Singa da paulo na ti umatapoy at tarigagay ti Japan. Apay, naingganyo kadagiti sabsabali nga nasyon. No apay nga datarigagay namot, ngagbali na kas kadakwada. Kas ti Israel idi, idagdaldalyasat manipud Egypt, mapanti Kanaan, nagargarida, dagiti adday ti aglawlaw da. Kitain tayo, iti aramiden, wano papel ti Japan, iti daytoy pakasaritaan ti lubong tayo, kakabsat. Dito'y medyo makita ti coalition kadagiti daduma babaen ti nakaskas daw nga irarangay ti Japan itay nabiit. Ken nang nangruna babaen kadagiti senyal apa nagbaligi na iti gubat babaen iti daga ken baybay. Nagunud na ti kasta pabor iti imatang dagiti makunkuna a Kristiyano apan nakabalin nga uray la si dadaan nga umanamong da nga isuket rombeng met ngagbalin a Kristiyano. Daytoy kakabsat, iti tarigagay ti Japan. No kasano nga tarigagay ti lubong agbalin a Kristiyano ti Japan, kastamot ti tarigagay ti Japan. Agbalin a Kristiyano. Isu nga makita tayo kakabsat, iti kaduan nga na politikaan itata, agbado da, agkawes da, iti relihiyon. Tapno na samit, malabalitok, iti kita da, iti imatang tilubong. Isu nga politiko kan relihiyon, agtimtimpuyog, dayta kakabsat. Ngam kunati Diyos, tubngaren na dayto. San na nga kayat nga agtimpuyog, iti simbaan kan ti relihiyon. Wen kakabsat. Nulaan kuma, iti Diyos, iti mangiturturay nga talaga, iti lubong, mabalin nga kumbay. Ngamgaputa saan nga kayat itaw ti paiturayan iti Dios. Isu dayta kakabsat iti gapuna. Nuapay nga ti simbaan ken gobyerno agsina da kuma. Wen kakabsat. Isu ako na nakakabsat ket daytoy laeng ti panpanunuten ti Japan a mismo. Iti tenga tinaladaw agubat da may sa alibro tinay paulog. Iti biyang ti Japan babaen ti maysa nga scholar a Hapones. Ken nang iemprenta iti Ingles, anang idatag iti dasig ti Japan ti iti kaso, ken nang kiddaw para iti pabor ti lubong. Ket iti daytoy a libro, iti kapitulo 5, iti sidong ti paulo a Japan's Burning Need. Daytoy a kapanunutan ket naiparang akas iti sumaganan. Matungpal ka di ti Japan, daytoy a misyon na, adinutukan ti langit, malaksi di ti dayta a kinakristiyano, nga adu tinaaramid na, nga na magbalin ti Europa, ken Amerika, akas kadakwada. Europa, ken Amerika, akas kadakwada. So makita tayo, no kasano iti rarangay ti Europa, kasano iti rarangay ti Amerika, gaputa nagbalinda, a Kristiyano, daytoy iti makagargarimet iti Japan. Imposible panunutin na nasaan nakasapulan, ada tayo a Hapones kas ili, iti makikadwa kadagiti dadduma nasyon, amang rambak, abuyugen ti ragsak, iti yaay, ken ti aramid ni Hesukristo. No kasano ati Japan, ket inagaw na ti material at dasig, ti makinlaod a sibilisasyon,
ken pimigsaga po iti dayta, kastamet, akasapulan na nga sagepsepen, dagiti na espirituan nga elemento, dayta a sibilisasyon, tapno mangted iti karakter, kadagiti tattao na. Dayta ti tarigagay, ti Japan, kakabsat. Isu nga iti sabali a pannao, babaen lang ti panagbalin na a Kristiyano, amatungpal na ti misyon na, at dinutukan, ijay lang. So nga makita tayo kakabsat, Japan must be converted to be a Christian to fulfill his mission when kakabsat. Dahito'y ti tarigagay ti Japan. So nga makita tayo, sa dinutayan ti Japan itata. When kakabsat. Apay nga ti Amerika. When kakabsat. Apay nga nakigayem. Bueno, maki sosyo iti Amerika. When kakabsat. Ken uray pa iti Europa. Kastuman ti kunana, manipod iti daytoy agtultuloy iti manurat amang padakkel kadagiti sumagannad at tallo a proposisyon. Umuna a proposisyon. Kasapulang ti Japan, ti kinakristiyano, tapno umiso, ti pannakausar na dagiti institusyon na, iti politika ken edukasyon. World's greatest issue, page 154, paragraph 2. May kadwa a proposisyon. Kasapulang ti Japan ti kinakristiyano, tapno rumang ay ti industriya ken komersyal na. May katlo a proposisyon. Kasapulang ti Japan ti kinakristiyano, tapno agbaligi ti kolonisasyon na. Dahito ti talo a proposisyon. Ada ka di kurang di proposisyon da kakabsat? No apaya kasapulan ti Japan ti Christianity? Ngem maipalagip nga awan tinayebkas ten nyaman na kasapulan ti Kristiyano tapno maisalakan. Makita tayo kakabsat. Isu nga ti Christianism, ti lubong, may sala nga banag. Akasapulan da. Han nga gapoy ti panakaisalakan. No di ka ti self-interest. Isu nga makita tayo kakabsat, ti sirib ti kabuso. No kasano nga insurrect na dahito nga prinsipyo, polisiya, iti hunag ti simbaan. So nga kuna nakakabsat, kaskas dia siya sino man, iti man individual wenno nasyonal a kapasidad, siya sino man nakayat na ti kinakristiyano, para ti anyaman, malaksid, iti panakaisalakan laeng, dinapulos magunod, ti kinakristiyano, iti kinapudnuna. Siya sino man na makagunod iti kinakristiyano para laeng ti panakaisalakan, magunod na met, ti kasasayaatan iti amin na dadumabay. Ngem siya sino man ngagsapsapol iti kinakristiyano para iti kasayaatan, iti amin na banag, ket saan na makagunod iti kinakristiyano. Wen kakabsat. Isu nga day ti motibo tayo. Isu nga ni Kristo haan nga kumit kita, iti akin ruwar, nga banag tayo. Anya tikit kita inakabsat, kaunggan ti puso tayo. Wen kakabsat. Isu nga individual, family, church, nation, and the world. Kumit kita ti Diyos. Wen kakabsat. Isu nga kunana, ket iti asideg iti maudi iti kapitulo 5, at dati sumagannad anay sangsangayan, akapaliiwan. Kitan tayo man kakabsat dati observation dito. Dito yung maudin, apas iti chapter 5, iti dito yung libro. Tej hapan, ket dati apara iti talna, ti adayo adaya. Ket nang bukel iti maysang alyansa, iti Great Britain. Ulitek man kakabsat. Ket pare ti talna kano ti adayo adaya, ti Japan niya tinaramid na, nang bukel ti maysa nga alyansa, iti Great Britain. For the sake of peace, nakipag-alay daytoy Japan, iti Great Britain. Para iti panakaitandudo, iti komersyo, yan, ekonomiya mo, wen kakabsat, iti Manchuria ken Korea,
isuket nakitinulong iti Amerika. So nga makita tayo kakabsat, masirib ti Japan. Hangkadi, nasiriban ng tupay ti Pilipinas kakabsat. Datayo, nasirib ti Japan. Kastoy iti prinsipyo uno polisiya niya. Daytoy ket sigurado anayin siriban a pagalagadan. Ken dakkela diplomatiko a balligi. Ngem tapno na nanay, iti panakatungpal ti si bubukel a misyon na, anay tuding iti langit, masapo lamang bukel iti alyansa, iti pagaryan ti Diyos, ket maiyeg, iti manaka makipagrikna ken Heso Kristo. So nga makita tayo kakabsat, so nga ti politika, sumsumrek iti relihiyon. Kasta, ter inaramid iti Japan kakabsat. Kendag iti dumapay nga nasyon ti lubong. Dahi ket mabasa iti The Mission of Japan and the Russo-Japanese War. Pages 55 hinggan iti 62. So nga manipod iti daytoy nananay analawag. Ati naisingasing nga alyansa ti Japan iti Kristiyano ken ti pagaryan ti Dios ket addaan ti karakter nga interemente a national ken na politikaan. Eksakto akas iti Russia kasi iti imperyo ti Roma, ang nangaramid iti kinapapa, ken kasi iti federasyon na protestantismo, amang paduras iti ladawan ti kinapapa. So nga naited iti sangsangayan nga aweng, dahito atimek manipod Japan. Uray no di inggagara, iti surat ni Presidente Roosevelt, iti Conference on Federation of Protestantism, ijay New York City, idinapa na Nobyembre 1906. Kastoy ti panagtaray dayta surat, My dear Dr. Roberts, adda kanyak ti surat yu ti may kapito, kinapudno na malagip ko unay ti awag ti delegasyon yu kanya, ken nagpapatangan iti naisingasing a meeting iti Interchurch Conference on Federation. Adda nak iti kangatuan unay a simpatya iti tignay, kas pagarigan, marikna kasana direkta, malaksid iti dakkela na imbag nga arami din na, dito'y nananaya posible at ignay, ket mabalin nga addaan ti dakkel unay nga epekto, iti panagbalin na Kristiyano ti Japan. Amariknak amay tantan, gapu kadagiti pan nakabingay-bingay, iti nagbaetan tayo, ken babaen ti pan nakapaay, amang bigbig iti kinapudno, at Iglesia Kristiyana ijay Japan ket masapul siyempre nga ipapan akang runaan na ket maysa a Japanese national form. Gapuna makitam at danak ti pudno unay nga interes iti aramidem tapno tumabuno iti gimong kaskid daw mo ngem pagbabawyak ako naen asaan ang mapagduduaan para kanyak nga aramidek dayta pudno, ala dengitek, tamasapol nga isurat ko, ken ka iti kastoy. Si papasnek akukwam, Theodore Roosevelt. Dahiti surat isingasing na, para iti Japan, iti eksakto nga ornos ti Kristyanismo. At arigagayan ti Japan. Maysa nga nasyonal, na politikaan, a Kristyanismo. Kalpasan iti ornos ti kinapapa, ken ti federasyon, ti protestante. Ket iti kalgaw ti 1906, impablaak ni Lloyd, iti Lloyd's Weekly manipud Japan ti sumagannada sasao. Nga iti nabileg akay papananday ta ket makapakallaat. Ti Japan ngagsapsapul iti lawag. Anya kano ti sapsapulen ti Japan kakabsat? Lawag wenno silaw. May sa parlamento dagiti relihiyon nga umasping iti nagtataripnong ijay Chicago bayat ti World's Fair iti agsesyon itan ijay Tokyo iti 1906. Nasaya ti panakarepresentar ti Iglesia Katolika Romana ken dagiti na dumaduma a denominasyon na protestante kastamet dagiti Mohammedans uno Muslim iti daytoy a kongreso. So makita tayo ti representative kakabsat di Congress, Catholicism, Protestantism, and Islam. May sa komite
ngagbiyahe ti ballasiw taaw, apanggep na atok takwaten ti pudno a relihiyon. Dayjay rumbeng arakupen dagiti tattaw a Hapones. Ti dinutukan dagiti Mikado ti Japan. 7 atawenen ti napalabas. Napaay daytoy a komisyon amang ipatungpal iti panggep na. Ngemita na irugi manen ti trabaho. Ket napakaamuan dayta kadagiti gobyerno ti Europa. World's Greatest Issue, 156 paragraph 4. Ket inrugyan ti Japan ti panangbirok iti baro a relihiyon. Ket masarakan nanto dayta. Ket inton nasarakan na masarakan dayta dagiti napatega punto dayta ket tinapolitikaan a panaglaok dagiti pagano nga elemento an adaptar manipod iti Katolisismo ken tinaka tuliko a protestante nga dadda analaukan kadagiti pagano nga elemento a bukod na ken amin ket nasukog iti baro a nasyonal estado relihiyon iti Japan. Suruten ti koalisyon daytoy a baro a paganismo nga dadda a papal ngem iti sabali ti kinapapa mismo ken ti protestante nga isu ti ladawan ti kinapapa ket nan anay analaka. So nga makita tayo ti sapsapulin ti Japan kakabsat. Agbalin met gayam nga sumrek iti makunkuna nga nainlubungan o sangalubungan a relihiyon kakabsat. Isu daytoy tayo panagkaykay sa gayam iti relihiyon a sangalubungan. Ket no agkaykay sada natural agraman iti gobyerno. Isu nga agkaykay sa iti amin nga relihiyon ken iti gobyerno iti makunkuna nga New World Order. Ket inton nembag dagitoy a grand threefold coalition ti resulta ket pudno sa nga lubungan a relihiyon. Nga iti dayta ti kinapapa ti kangrunaan ken no anya ti masuportaran babaen kadagiti amin na dadakkel pan nakabalin ti lubong. Ket amin dagiti naindakla na pan nakabalin ti lubong anay raman iti daytoy mamitlo a panagtipon dagiti relihiyon agkaykaysadan to amang pilit kadagiti amin na tattao iti lubong a makitunos iti dayta sa nga lubungan na relihiyon nga dan iti resulta nga amin ngagnanaid ti daga agdaydayaw danto ken kuana. Adagiti nagnaganda ket sana naisurat iti libro ti biag ti Kordero a napapatay manipud panakabangon ti lubong. Iti daytoy panakadagup dagupan ti tallo adakkel nga apostasya iti maysa sa nga lubungan na relihiyon manen at ikinapapa ti kangrunaan ken suportado ti amin na pannakabalin ti lubong. May pangato ti kinapapa iti kangato asiraragsak akablaawan na ti bagina. Akas kuna ti Apokalipsis 18, 7-8 agtugawak arena ket saan nakabalo, ket jakto makita tila dingit. Ngamadtoy, iti daytamet lakan ito, ken gapuna umayto dagiti saplit na iti maysa nga aldaw. Ipapatay, ken panagleddaang, ken tikukwak, ket isu mapuuran to, anan-anay iti apuy. Tanapigsa ti apo, a Diyos amangukom, ken kuana. Ket ita, kasano amay paay manen, ti pudno, a relihiyon. Kasano kano kakabsat? Malaksid iti protesta ti sao ti apo. Amay busor iti daytoy a protestante ken ti intero a kombinasyon. Akon kunana Apokalipsis 18:4 rumwar kayo ken kuana ilik wenno tattao tapnusan kayo amay raman kadagiti basbasol na ken tapnusan kayo nga umawat kadagiti saplit na. Ngem no ti interes ti pudno a relihiyon, masapul nga da protesta, may busor iti naibagbaga a protestante a mismo. No kasta sigurado adayta ti masapul, anasayat a mabiit a limitasyon. May salaeng ti kanayunan a posibleng addang, kayat nasawen, nga adda tumao da protesta. May busor daytoy a protestante, ket kalpasan na daytoy, at ignay a mismo intandudo na dagiti protestante. Kayat nasawen, kinapapa a prinsipyo. Ken itik interes ti pudno a relihiyon, masapul nga da protesta. May busor iti daytoy may bagbaga a protesta. May busor iti naibagbaga a protestante. Dayta kumati pudno, ti kadakkelan
limitasyon tunggal panangipakat tinadyosan a remedyo ket maibus. Ket masapul nga umay ti panungpalan. So nga makita tayo kakabsat, nuapay nga ti asi ti Dios adda patinggana. Numan pa'y ti Diyos ket ayat kakabsat. Ngem kayat na nga dagiti tattao na ket agbalinda ko mga nadalus. Agbalin ko mga nasantuan akas iti Dios. Ngem ti pawayway ngented na kada tayo kakabsat ket hantay met nga inusar para iti panakaisagana tayo kuma. No di ket inabuso pa iti tao, naglikod pa'y iti Dios. Sinurot na ti lubong apagay ayat na. Isu nga kas iti saludsod kakabsat. Dagiti adalan ni Kristo ken kuana may panggep iti ay ni Kristo ken ti panungpalan ti lubong. Anya kadi dagiti pagilasinan. Wen kakabsat, so nga pagilasinan daytoy iti mangitted iti panawen. Iti ay ni Kristo wenno iti panungpalan iti lubong. No kasta nga rod iti laeng kas saan paydi ken iti kastoy a solemnidad ken bileg ket kas saan paydi adda nga rod may parbeng nga maikas kasaba. Ti agnanayon nga ebanghelyo kadagiti agnanay dito idaga ken ti tunggal nasyon ken kagabagyan ken pagsasao ken ili kinunana buyogen tinapigsa atimek agbuteng kayo iti Dios. Ket itedyo ti dayaw ken kuana tadimtengen ti oras ti panangukum na. Ket agdaydayaw kayo daydian nangaramid iti langit ken ti daga ken ti baybay ken dagiti ubbog ti danom. Wen kakabsat dayta ti mensahe ti umuna nga anghel iti Apokalipsis 14. Daytoy ti masapol nga ited ti entero nga sangalubungan. Wen kakabsat makita tayo Diyaka mo, kakabsat. No kasano, numan payad, dabilang, ako na di nga, addan tumatiptipon nga 144,000. So nga di lang tiragsak rag-o, nga adda kada tayo kakabsat. Tadda pa lang 144,000. Ni kumpara tayo ti 8, idi panawin ni Noe. Iso nga, maladingitan, ito'y kabsat yun. Ito'y adipen yun kakabsat. No kit kita kiti kasasad ti lubong no dadya pudno panakay waragawag ti ebanghelyo iti espiritu ni Kristo makita tayo kakabsat. Nagadayo wen kakabsat. Isu ako na agbuteng kayo iti Dios. Iti adyo ti dayaw ken kuana. Tati oras ti panangukum dimtengen. Agdaydayaw kayo tinamarswa iti langit ken iti daga. Ket ti may kadwa a mensahe kawana na narba ti Babilonia. Dayta na indakla na syudad. Agsipod tay naramid namin na nasyon nga uminom ti arak ti pungtot ti panakikamalala na. So nga makita tayo kabsat. So nga nagcombine ti politika ken gobyerno. Panakikamalala. Uwan kakabsat. So nga kuna nakakabsat ti lubong adda iti panakikamalala. Amin. Kamalala. Isu nga umawawag ti Dios kadagiti tattaon. Isu ako na nakakabsat. Ket kinunana tinapigsa timek no adda tao ngagdaydayaw iti animal ken ti ladawan na ket awate na ti markati animal iti muging na wenno ti ima na. Isu met uminom ti arak ti pungtot ti Dios. Amay bukbuk nga wan ti naglaok ti kupa ti pungtot na. Wen kakabsat. Isu nga ti may katlong anghel kanan daytoy ti warning balaag na kakabsat. Isu nga makita tayo iti kinasolemne iti mensahe iti dayti moduding aldaw. No kasano ti kabuteng dayti kakabsat. Ket pagyamanak lang kinapo Dios kakabsat. Tawre pay nakabutbuteng dayti nga mensahe makita tayo no kasano pay laing at espiritu ti Dios ket agtigtignay kadagiti tattao. Tainton ma-withdraw ti espiritu kakabsat. Awanton panagbuteng ti tao a pumatay. Uwan kakabsat. Tatan adupay ket din tagar aramid gaputa ma-withdraw ti espiritu. Kasano no totally ma-withdraw ti espiritu diti rabaw ti daga. Kas idi panawen ni Noe kakabsat. Kas idi panawen ti dark ages. Umay manen ti maudi nga makun ko nga persecution ti lubong kakabsat.
Isu nga kunana kakabsat daytoy adtoy dagiti mangtungtungpal dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ni Jesus. No ti lubong man sanda nga ramiden daytoy. Isu nga daytoy timek ti mauawag iti letang ket umauawag iti amin. Nagtulnog tayo kadagiti bilbilin ti Dios. Maddan tayo ti pamati ni Apo Jesus. Daytoy laing iti makaisalakan iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Panagpamati ken ni Apo Jesus no pamati ni Jesus. Nga isu ti panagtulnog kadagiti bilbilin wenno sasao ti Dios. So bilang konklusyon kakabsat iti daytoy adal tayo nga ti umapapoy at arigagay ti Japan kakabsat. Amin nga tignay a panagkaykaysa ti gobyerno ken simbahan tubngaren ti Dios. Babaen ti ballag ti Dios ta Apokalipsis. Nga isumet laing ti mapaspasama ket ti amin na paset ti lubong ita. Ket iti dasig ti Dios kayat tay kadi asuruten ti kuna ti Dios wenno ti kuna ti lubong. Kasi ti Japan ken amin na nasyon ti lubong ngagturong iti makunkuna a confederacy, iti one world religion and one world government when a new world order nga imatunan ti Roma ken Amerika a suportaran ti lubong. Ket dagiti tattao ti Dios sumina kadagitoy. Tapno sana may raman iti basol na ken saplit na wenno pungtot ti Dios. Ti Dios ken ni Kristo laeng ti mabalin a makatulong kada tayo. Ket ti Dios ken ni Kristo laeng kuma iti maidaydayaw. Ita ken ti agnanayon. Amen. Wen kakabsat, sapay kuma, tanak kita naluktan dagiti mata ti pamati tayo, iti mapaspasama, ngagtultuloy tata, iti rabaw ti daga. Iti panakompleto, so nga makita tayong kabsat, makumpleto dagiti nasyonen, iti panagkaykay, sa numan pa, dahiti gubat, drama na dahita kakabsat. Ngam ti panggap da, matiptipon da. Amin nga nasyon, makigubat ti Dios ken dagiti tattao. Dahiti kakabsat iti makon ko na nga New World Order. Umay ti Battle of Armageddon ket ngan-nganin kakabsat. Isu nga makita tayo ti Iran no laeng makimaymaysa ti Russia ken kuano. Siguradon kakabsat. Ngam or-orayan ti Dios ama selliwan nga umuna dagiti adipen na, dagiti 144,000. Makumpleto nga umuna kakabsat. Tadagiti tumatlaeng, dagiti agsaksi, diti rabaw iti daga. Ket Ebanghelyo, ti pagarian ti Dios, may waragawag ton tintero nga lubong. Bilang pamaneknek, bilang saksi, kadagiti amin na nasyon, ket umayan, iti panungpalan. Naimbaga bigat tayo kakabsat, bendisyon na tayo na po Diyos, tunggal maysa. Agtamed tayo iti panagkararag. Madaydayo nga umami ken Diyos mi nga nailangitan, agyaman kami manen o Diyos. Iti panang tarabay mo kada kami. Iti panangited mo dagitoy nga mensahe kada kami o Diyos. Nananay kadiapo, iti panakalawlawag dagiti kapanunutan ken puspuso mi. Malawagan met iti panagbiag mi. Tapno makonverter kami ngagbali na pudno a Kristiyano kada kayo. Bilang pasurot ni Kristo, bilang nananay nga estudyante, uno adalan na. Katagbalin kami met akabsat na. Kenda kami katagbalin met nga anak yo o Dios sa mami anay langitan. So agyaman kami dahito nga pribilehyo. Ket bendisyon ng nga rod dagiti amin nga dimngeg kenagbuya ti dahito nga programa. Patuloy nga bendisyon ng Apo ida. Anadama Apo ida ket tumakder da kadimet Apo. Iti kinapudno iti dasig yo. Bendisyon ng met dahito nga estasyon naman aramatem pay. Iti panakay leppas iti trabahom di tirabaw iti daga. Bendisyon naman po dagiti amin na trabahador mo. Iti sa nga lubungan. Ket apatyan mi nga dinaw kamaapo pulos baybayan. Sublime ti yaman dahi kada kayo. Gapu iti napatiganagan. Neso Kristo nga pumi nga iso ti bugbugto nga nakyo. Amen. God bless all po. See you again next Sunday. Naimbag nga damag. Maawis kayo amin kakabsat ken gagayem nga dumngeg to'y programa tayo.